Ah, pernah sanak mandanga lagu mode ko dak? Talitak badan ko tabayang, oi, mandeh kanduang. Ah, lai pernah mandanga lagu mode tu? Ah, kini wak basobok jo penyanyi lagu tu, sanak. Ko lah urangnyo, Daniel Maestro. Eh, ambo penyanyi. Oh. Ini ndak salah urang. Iyo ko nan Daniel Maestro ko. Oh. Iyo. Ah. Iyo, salam kenal ambo dari Maestro. Ah, salam kenal dari Daniel Maestro. Oke, sanak. Saba sanak sabanta di wak tanyo-tanyo lo kisah karir Daniel Maestro ko di sanak. Niel. Batanyo bang ka Niel dak, dari ma lo mulo-mulonyo awal Daniel masuak ka dunia entertain ko? Dari mangamen dulu. Oh. Mangamen. Ah, tu? Sobok Nedi Gampo. Direkam nyo lah ambo. Oh, jadi almarhum Nedi Gampo nan marekam dulu? Dia kebetulan suko lo liau suaro ambo kan. Oh, bedeh. Tu, suko lo suaro Daniel Maestro yo. Iya. Tu pertamo sakali apo Daniel lagu pertamo sakali rekaman? Masih ado Cinto Tasiso, Siso-Siso Rindu, Lintang Pape Kusuik, banyak. Lintang Pape Kusuik ke, Mayo? Saking banyak lagu tu dak takana sampai kini leh. Oh, betul. Kiro-kiro kalau dietong album Niel lah, bara album Niel tu? Album jo duet-duet ke mungkin lai 9, 10 lah. Labiah lah kiro-kiro dak. Mungkin lupo ke ni, ado nan lupo ke dak? Ya, ya. Duet, ado yang solo. Iyo, iyo, iyo. Ya, macam-macam. Niel. Niel kan tamasuak ganteng di dunia perartisan ko ah. Serius? Serius mah. Baa caronyo Daniel, misalnyo ado ladies-ladies nan suko ka Daniel, baa caro manulak eh? Manulak eh. Ya, masalah Daniel kan lah babini ko ah. Ya, tulak secara alui. Baa caro eh? Udah lah babini, anak ciek. Main balakang se ko. Main balakang se yo. Ndak, ndak. Just kidding, just kidding. Urang sini ko panuah dek gara je. Iyo. Iyo tu, iyo tu, iyo tu. Niel, kalau asli di ma, Niel? Asli ambo Agam Maninjau. Agam Maninjau, Mayo. Kalau suku? Suku Cadang, ndak Piliang. Suku Piliang? Ah, dunsanak Daniel Maestro ko suku Piliang, sanak, sasuku jo awak. Weh, serius? Awak Piliang lo. Mamak. Bamamak. Bamamak awak. Lah, jadi mah sanak, Daniel Maestro ko mah sanak, kok malagu sanak, yo anyuik dinyo. Yo sero ganyuik dinyo gitu ah. Kiro-kiro mah Niel eh. Ko kiro-kiro mah nak Niel lah, dipikia-pikia kini ko mah Niel. Ah, pikia. Ah, di mano Niel pertamo kali rekaman? Kalau kami kali rekaman di Padang. Di studio almarhum Dedi Gampo. Oh, masih di almarhum Dedi Gampo juo yo? Ah, iyo, itu pertamo rekaman. Oh, di tu mah yo. Ya. Berarti cukup berjuang yo lah Niel untuk jadi artis ko mah nak? Cukup berjuang lah melalui album-album dulu kan. Oh. Kini kan ado album lai, single sajo kan. Oh, iyo, iyo. Jadi mah sanak, bini baliau ko, Daniel Maestro ko sanak, seorang entertain juo, pemain film iyo, penyanyi iyo. Siapo namo urang rumah tu? Manga di ujuang jalan, Nabila Yuza. Ah, Nabila Yuza. Tu lagunyo sadang viral-viral kini. Manga di ujuang jalan, mangko ka buntu. Eh. Buntuang bala, Bang. Ndak buntu dah. Baaspal, lah baaspal tu. Ah, ya, kebetulan yo ado main sinetron kini, ado promo untuk dunsanak. Ah, iyo, iyo. Sinetron jam 2 siang di RCTI. Jam 2 siang di RCTI. Judulnyo Kasih Jannah. Tonton. Kasih Jannah, yo, ado Nabila Yuza situ. Ado nyo sinan. Oi, mantap sekali. Semoga Daniel Maestro dan keluarga makin sukses dan makin jaya, yo. Amin, amin. Oh, sehat selalu dunia dan akhirat. Ah, amin. Betul. Makasih, Bang Panjul. Jadi, untuk dunsanak-dunsanak Daniel nan manonton Daniel, apo ucapan raso sanangnyo untuk penonton dunsanak Daniel ko? Pokoknyo terima kasih untuk dunsanak. Yang terutama tu support untuk kami ya. Tanpa support dari dunsanak, kami ko cuma abu yang cuma berterbangan di. Oke, sanak. Ah, itulah cek Daniel Maestro, sanak. Tetap pantau akun Daniel Maestro ya, sanak. Daniel Maestro Official. Ndak ado official. Oh, ndak pakai official, Daniel Maestro. Jan lupo tonton-tonton taruih yo, sanak. Oke, sanak. Ah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.